Niye? Ауылдан ерген қалып. Ауылдан ерген қалып. Ауылдан ерген қалып. Армаңыз? Әй, тұрмыз бір. Әй, жатам. Потом? Әй, потом не болсын? Армаңыз кетті ғой. Соғы. Бірді менсің бе? Өзінше болып кеткен еді. Бізді де сол мектептен алмаш. Күнделікті өмірде. Қыздар, оны біз кеттік. Сау болыңдар. Арман, сонда қалған қыздар әдемі? Е, олар әдемі, біздің қыздар сияқты дейсің ба? Я бірақ түбінде ауылдың қыздарына жетпейді ғой. Дұрыс айтасың, ауылдың қыздарына жетпейді ғой. Неге? Енді қалада жүре берсең, неше түрлі нәрсе көре бересің ғой. Неге? Енді ауылдың қыздары қарапайым, ұяң келеді. Неге? Неге, неге деп қоймадың ғой? Бұлар да қалаға барса көресің, өзгеріп шығады. Көпке топырақ шашпаңдар, өзгермейтіндер де бар ғой. Дұрыс айтасың, қыздардың өздеріне байланысты ғой. Одан да басқа әңгіме айтайықшы. Осы дінді қалаға қашан жетер екенбіз? Иә, ауылда бітпейтін жұмыстар. Мына көйлекті қашан қалаға кеткен? Бұл көйлек қалаға жарамайды ау. Білесің ба, ауылда ше жұмыстар көп. Үйді жинап кетсең, дала дайын тұрады. Даланы жинап кетсең, сарай дайын тұрады. Сарай жинап кетсең, қора дайын тұрады. Мен вообще қораға көмектеспеймін. Иә, енді сен інің бар ғой. Қараш, ана сылқымда келе жатыр. Қайда барады екен? Білмеймін, келген соң сұрайық. А сен білесің ба? Қалим апаның үй жағында Құдай тамақ болып жатыр дейді. А, бәсе, біз үйдегілер сол жаққа кетті. Көлек тартын алдың ба? Күше күшті. Қалдан ағам кеше. Неменеге жай жүрсіңдер? Бүкіл ауыл жамандап шықты қой сендер келем дегенше. Біздің не жұмыстарым бар? Өзімдер өзіміз серемдеп прогулка жасап жүрміз. Ауылдың қай жағында прогулка? Или Арманның көзін түсе алмайсыңдар ма? Қайдағы Арман? Арман, біз негізі біздің үйге бара жатқан едік. Біліп білмей ештеңе айтпасыңдаршы, кеттік аяу. Ойбай, қарашы мыналарды. Эх, деймін ау осы жігіттер, ауылда бәрі бір біріне көмектеседі, көмекке шақырса көмекке келіп тұрады, қалада болса керісінше ғой. Ой, қойшы ана Мұхантай атаның үйіндегілерін асыра жақсаң мүлдем келмейді ғой. Душы жігіттер, кешке сушина көзімнен ғой. Оны сушина қалатын болса, ерге жатам магазинге жиналайық. Ауылдың баса братандар жұмыса бәле болады ғой. Бопты онда біз дылжи берейік. Жігіттер, сендер өздерің кете беріңдер, мен Сұлтанның үйіне бір екі сағат қаламын. Бопты онда біз кеттік. Сен сушинекті лақтырып кетпе бізді. Сұлтан, ана Арман өзгерген ба? Көз ашылған сияқты. Былай ма? Әңгімесін айтам. Сұлтан, саған бірдеңе айтайын деп едім. Айта бер. Маған бір қыз ұнайтын сияқты. Кім? Диана ма? Қайдан біліп қойды? Көзіңе пілдей көрініп тұрған нәрсені қалай байқамайсың? Қатты байқалама не? Маған не, басқаларына білмеймін. Саған байқалатын шығар, басқаларына білмеймін. Арман кеп қапты ғой. Қайсыңдар? Арман. Арман. Мектептен қалай кірдің? Актер шапайдан өтіп кеттім ғой. Қайсыңдар қыздар? Сөзің қайсың, Арман? Қайсың аяғым? Арман, саған сабақ жоқ па не? Жоқ, колледжде демалыс. Колледж қызық шығар, иә? Бірақ мектепке жетпейді ғой. Арман, айтпақшы, сен қазір сүйікті салаң болады. Онда шыға тұрайын ба? Жоқ, отыра бер өзіміз ғой. Саламатсың ба, балалар? Үстінде форма шығу оқшы. Кім болып тұр шығарыңнан? Сәлеметсіз бе, апай, мен ғой Арман. Арман, сен ба? Сіздер түгін бір қалай болып жатыр, сабақтарың қалай?
жақсапай, бірақ мектепке жетпейді ғой. Мектепте сіздерге оқу-оқу дейміз, оқымайсыңдар. Колледжге барған кезде сіздерге ешкім оқу деп айтпайды. Так что, қазір мектепте оқыңдар сабақта. Я, апай, дұрыс айтасыз. Отыр ағам. Так, сабақ оқысаймыз. Сабақ кім айтады? Мен айтсам балам оқи. Иә, айылым шығады. Мұқағали Мақатаев, ғашықпын. Шын ғашықпын. Шын ғашықпын сол адамға. Мен болмасам болмайын. О Тәңірім неткен жанен қайырылмайтын жүрек еттен белдеге қол адамға. Зейнеп, айтпақшы, кір. Сен қалып тұрсың ғой, сен кірсей. Сен кіре берші. Кірмесең өзіме ақ кіріп алам. Осы қызға сыпай, осыны жақпайсың. Шынымен де ма? Неге сонша телеп тұрсын? Жай просто. Ера? Тыныштық болсын. О? Жатам, қалайсың? Жақсы өзім? Жақсы. Мен саған бір күшті жаңалығым бар. Айтшы, айтшы. Ауылға газ келеді дейді. Қой? Я, әділет деген братаным бар, газда жұмыс істейді. Осы жыл келеді деді ғой. Келші, жақсы болатын еді, көмір тасып шар-шар кетті үші. Я, өзіңе жаңал. Сол ауылда тыныш жүргім. Жаңалықтың бәрі саған айтамын ба? Өзің жинап жүрмейсің бе? Енді жаңалық жинап жүрмесем ше. Күнде 7-8 сабақ шаршап кетті. Соны айтамын, сол сабақтардың бір пайдасы тиседі. Кітапты оқып, өзіңе керек алсаң болады ғой. Біздің ақылды сымақтар. Ақылды сымақ емес, ақылды атак. Өмірі, сен неге ақылды боласаң дашы осы? Болды, бүгіннен бастап біз ең ақылдымыз. Ой, осы екі оқымыстақ мынадай ғой. Шаршатып жүрді ғой. Кеттім. Мә саған сегіз. Сегізіңе кәрі. Пақан келді, жинаңды. Болды, оны үйіріне. Жігіттер. Осы сыныпта айылым бар ғой. Оқымысың ма? Я, соның жігіті бар ма? Оқымысың да қандай жігіт? Оның жігіті кітап десей. Оның жай-жай сұрадың ба? Ой, жай-жай. Жайдан жай ма? Ой, братан сұрау бет. Братан құсы қандай-қандай? Жоғы, зорғы. Қой кет, кеш бұл кетті жігіттер. Қаталар дейін. Қатай. Мен тапқан сияқты. Сен оны сеуірсің? Мақат айылы бері салып. А? Сен бұл неға кеп? Хадира! Жаным қамады ғой, не болды? Ойнап жатырмыз ғой, не болды сонша? Арман, не болды? Көзіп! Ештен емес кем? Оны маған арман бер! Арман? Ә? Иә. Оны сонда саған арман берді ма? Білмеймін, қома асатсы да қашты. Олай де. Бұл маған керек емес. Шығы! Оғыма не қылдың я? Ағеш бер қады өзім оқым. Кешке сені ауылсында күтем. Ай бұл сонда Арман Диананың ұқта ма? Арманның құқысы ағасында еген ше? Ера не ол тұр-тұрлып тұрсың? Олдан неге сұрап тұрсың сен? Я, менен неге сұрап тұрсыңдар? Бәрі Дианаға кім қарай тісіңдер? Я, қоғалысып тұрғаным, келсе не айтсам екен, не деп бастасам болады? Сәлем, Арман! Өй,
Sen durumundan ne görürsündür? Aralım, bizge aytpa, ne istiyorsun? Ya bizge nege aytpadım? Oy, sen derge aytsam, mazaktap şahasındar o. Ya mazaktayımız, sol sebepte onu kizdesuge şakırma. A? Şaklabir. Olmaydı. Ey, şaklabir, oyna oyt çatır. Uyalgan çıkar sen derden. Ya senin hatın bir de taydı o. Ol, uyalatın kız için ben. Sultan ol, jaman kız emez. Ben jaman dedim bana. Çok jay ait çatlanım. Bə, ol, uyalıp kalsa. Tağ hareket jasau kerek boldu ba. Ey, jigittir mağan kömektesesiñdir ma? Nikak kömektespeyin. A? Ya, oynamay çatır kömektesemiz ğoy. Ne istemiz kerek onda? Bilmey turmun. Mə, Arman, Diana onu alıp kaldı. Kim oynagan? Sol aydan bizim jigittirde qatırıp. Qaladan bir zor qız tawasa boladı qos. Yani kızlar otur, Diana uşraş ket. Qalaysızlar kızlar? Jaqsı özün? Jaqsı bir nəsə sorasaq bolama? Sırandar. Diana'n qaq degen bilesiñdir ma? Onu nege suradı? Ya, son aytam da. Jay suradım. Jaydan jay ma? Men suraqtarım köp bar qoyuş şe. Bilesiñdir ma özü? Qayda bolış edi? Ayalımın üyinde şıgar. Kip. Bular Diana ne üçin suradı eken? Ya, aşine jaqtırmaytın. Ya, arttan aŋdıp köremiz ba? Aŋdıp ne istiyimiz? Odan da basqa narse men aŋsaqtı. Eli aŋdıymız ba? Kittik. Ket. Ayağına sen üyine şıkpa jat. Arman'da gördüm. Tura sen vardın aldığında. Oğlumunda ne istedim şir? Bilmem. Koluna kağaz ve konvert bastap alğan. Sonu men? Aldım da bir öge berzet istime kalım. Esti basan boladı o. Estim de bari bir emes bu. Ol ağaz kayda? Dörenlerge berip kettim. Sen katırad ekensin o. Nege beresin olarga? İşinde mağazı narsa jazılan şıxar. Nege sonuçta şaşpır bolıp jazsın? Kaydağı bir öge bol. Kaydağı bir öge emes. Endigim? Sınıftasımız o. Bizim sınıftasımız. Qaydağı, o student qol. Qalağa barıp neşe türlü qızlar köp, özürüp ketken şıqar. Dürüst aytasız. Ойым деп турган. Сол экен жерме ак өзүбүз бара салабыз керек бе? Сонда сол экене сенбей турганың ба? Жога. Арман, саган ол бираздан бери ұнай ма? Е, биринчи сыныптан бери ұнайды. Не? Бираз болду, бирок оган айта алмай жүрдүм. Арман, негиз олдамаган. Бирок кайдан кетип? А? Биз оң жактан кеттик. Каякта экен? Э, одан да кеттик билдим сол жакка. Аялым. Тоже сондай болды ма? Я сондай болдым. Аялым. О, сен әкеше. Эй, ерла? Дәл насаған. А? Не бұл? Мә, мұны екі оңбаған екен ғой. Бұда да сырып кетті ғой. Не ғой? Осы идеяны тастаған өзің емес пе? Сол идеяны құптаған сен емес пе? Енді не істейміз? Мен жаурадым ше. Қарнымды ашып кетті. Қайтамын мен. Ондай бетек. Ертең Диана сабақтан келген соң Дианадан өзіне сұрап көрейік. Сөйтеміз. Сөйтейік та. Кеттік үйге. Ира, не болды саған? Не болды, не болды? Көріп тұрсың ғой. Енді Арман бірінші сезімін білдіріп тұрған жоқ па? Иә, ашуланатын жөнім жоқ. Еще оны бірінші сыныптан бері ұнатып та. Ема, сен ше? Екі ай ма болды. Онда кеттік Арман. Чотан қызар, қайдадан алып жатсың ба? Жай. Жайдан жай ма? Не ғой, мен Ира кездесуге шақырды. Не? Ира ма? Иә. Бәсе, неғып іздеп қалды деп қоям. Мен іздедім ай? Иә, сен іздеді ғой. Болды дайынсың. Қыздар. Әдемі болып тұрмын ба? Иә, әдемі болып тұрсың. Мен кеттім сәтті тілеп қойыңдар. Ертең Дианадан бір нәрсе сұрамақшы едік.
işimizge simay, o şerge keldik. Boldu go, bärin bilip aldın go. Ayal, şey ber. Ha, jürner ketti şey şemiz. Kobalcıma bağırım. Rahmet çıktır sen de siyah dostlarım var. Kettik onda. Kettik. Rakınak. Eşim çaydan sen kettir sağlığınızda. Onda tıkıl koy onda. Çıktır özlerim bana önüme kas barım. Onda tez bol. Beni korup koymasın. Ya Fırat kas sen gel. İstosay dayım bol ya. Сендер мен мазақ қылғасыңдар ма? Не үшін Диананы шақырғасыңдар? Енді кім? Аяулым. Аяулым. Дұры қарасар. Ей, Диана не үшін қашып кетті? Аңдып тұрсыңдар ма не? Қасыңыздан жүгіріп өтті ғой Диана. Мен Диананы емес, Аяулымды ұнатам. Аяулым. Диана, тоқтажы. Не керек саған? Мен мен ойласыңдар ма? Арман сені ұнатады екен деп қалдық. Не? Сөйтсек Арман Аяулымды бір сыныптан бері ұнатады екен. Ayağım da ona. Gittik yere. Arman. Ayağım. Sağın erin degen de jettim al. Olay deme. Bizim jigitler de şatas. İşten gip bildi. Неге жүрсің қазір ағам кеп қалады? Нан саған берейін дегем. Әй, қайсың ғой?